Goście za moment, a ja nie mam jeszcze ciasta. Całe szczęście, mam mnóstwo borówek, więc co? Robimy dzisiaj ciasto z borówkami, koniecznie. A sprawa jest naprawdę bardzo prosta. Potrzebujemy szklankę cukru, 1,5 szklanki naszych borówek i 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia, 4 jajka, mąka pszenna do posypania blachy i jeszcze będziemy ją potrzebować odrobinę do kruszonki, mąki tortowej 2 szklanki i 0,5 szklanki oleju, no i tutaj jeszcze jest masło też do kruszonki. Ja wstawiam już piekarnik na 175 stopni góra-dół. Blaszkę wcześniej już Wam pokazałam, wysmarowałam masłem, obtoczyłam w mące, więc jest ona już gotowa. Blaszka 26 cm, średnica. Na początek ucieramy jajka z cukrem do białości. Jest biały puch, ale niestety musiałam użyć miksera, bo nie mam czasu. Mikser jeszcze mi się na sekundkę przyda, bo teraz wlewam 0,5 szklanki oleju i jeszcze przez chwilę mieszam na mniejszych obrotach. Okej, teraz czas na dodanie mąki. 2 szklanki mąki. Ale tę mąkę przesiejemy. Okej. I 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia. I całość będziemy jeszcze delikatnie mieszać, tak tylko, żeby do połączenia składników. No i zobaczcie, już jest wszystko pięknie wymieszane. Ciasto gotowe, przekładamy do brytwanki. Teraz czas na dodanie borówek. 1,5 szklanki borówek. No, ja dałam ciuteczek więcej, bo już chciałam zużyć wszystkie te, które umyłam. Ciasto na sekundkę odstawiamy i zabieramy się za szybką kruszonkę. Mam tu już przygotowane roztopione masło, 75 gram. Do tego potrzebuję jeszcze 0,5 szklanki cukru. Jest 0,5 szklanki. Wsypujemy 0,5 szklanki mąki. I zabieramy się za ugniatanie naszej kruszonki. Musiałam dodać jeszcze troszeczkę mąki, żeby lepiej się to mi rozgniatało. A jak widzicie, już jest praktycznie gotowa. Ale to tak dodałam jeszcze może z łyżkę. Będzie dobrze. Wraca nasze ciasto i posypujemy kruszonką. Gotowe ciasto przekładamy do piekarnika. I mówimy mu papa. Widzimy się za 45 minut. A oto efekt końcowy. Dziewczyny tu jeszcze na wierzchu położyły takie duże borówki. Mam nadzieję, że ciasto będzie gościom smakowało. A ja się z Wami żegnam. Buziaki. Pa, pa.